pemilat nomor 8 paling tidak begitu pemilat nomor 8 terus Suksema aturan tinya majang ring pengatur acara untuk gawasan kepai cering sekian titik sedurung titiang latur matur ugraya titiang nyereng ide dane sarang sami nunas ice majang ring ide sang yang widiwasa melarapan antuk ngaturang pangastungkara Om Swastiastu. Manggaluan anggenaya ke panureksa pacenta mapidarte mebasa balik sani tawar wang yang titiang jedane sarang sami sane sampun ledang ngerauheng reng gedahe puniki sane tawar wang yang titiang angayu bagia presiden mapupol ring parikrama punik nganinen inde ngerajegam jagat kerti melarapan anto ngemargiang trihitekaran idedane sarsam trihitekaran pina ke dasar wewangunan lan kelestarian jagat bawit mawinan kau tam trihitekaran punik nenten jedados icalang ring sudarman iman utawi iraga sarang yening sampun punik jantet sampal pacang sida ajat jagate pamkas jagat balinge punik jagat kerti punik usaha san kemargiang mangde presiden ngawardiang san kebawas keharmonisan ring jagate keharmonisan punik pacang presiden ngamargiang yening para umate sampun ngamargiang trihitekaran anggih punik keharmonisan san keuangan imanusa sarang idewa imanusa sarang manusia maka miwa iman sesarang jagat genah ipun mauri yening iraga sarang sami sampun presiden ngemargiang trihitekaran pasti ke presiden telah ngardi jagat kerti tianan ring punika iraga sarang sami patut ngemban miara kebecikan utawi keasrian jagate madasar untuk majegang pangaja trihitekaran tri tegesipun 3 hite tegesipun adong utawi selaras harmonis karana tegesipun kerana utawi penyebab dados nyane trihitekaran ketiga saning rana yang iraga adong utawi selaras harmonis sajeroning kauripan adong punika kekawitin ring keluarga masyarakat miwah peiketan imanusa sareng kalemahan utawi lingkungan yening imanusa utawi iraga sareng sami telep ngaturang sembah ngaturang yatnya macikang palinggih punika pinakecina sampun urati pangwaruh prahyangan yening iman seutawi iraga sareng sami sajeroning kauripan nganutin pangajah tatua masih saling singgih utawi saling hormat menghormati pantaraneng kauripan dados manusia
Punika pinaka swetajan saking pawongan. Sapa sira ugi sane presiden nyarengin nyara paumahan. Nenten ngawak-ngawak butang lu, nenten ngawak-ngawak gembah taru. Punika pasti manut sasananing widang palemahan. Maka sami puniki sesuluh ring aja pinaka sarade pangajah trihitekaran sane patut incapang sarasami pamekas oleh paryowana sawitra titiang sane pacang nampi lan ngelanturang mikukuhin ngelestariang keajegan jagat pamekasnya ne jagat baline puniki ini idadane sarang sane dahat tuang yang tiga dua nenggal sane ketiba ring titiang sampun telas wantah asa punika titiang presiden matur-atur manawite wenten atur titiang ring iratu idadane sinamya sane nenten manut sajeroning pikayu utawi manah idadane sareng sami titiang nunas gangrene sinahur makuwasana titiang aturan para mesan Om Santi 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 Om. Sebenarnya muncul peserta sane kaping undar utawi sane terakhir ring hajarune yang dibegare mapidarte